Nantsi ke into endihlekisa apha. Unoshiti. Unoshiti kaloku ndikuxelele uhlangana noDuvet. Ugqiba kwabo xa behlangana kube mandi, bancokole, bahlangane eteksini kube mandi wethu, kutshintshwe inamba, batshintshisane ngenamba. Ibe ngabantu ke ngabancokolisanayo ke ngoku, kumandi kuyiloo nto. Bayatekstana, badlule kuloo level yoba babe utye ntoni to baby ndiyakubawela. Nomnye agigitha ke nam baby ndiyakubawela. Nam baby yazi ndiyakubawela yho. Ndiyakuimagine ngemihla ndiza kufumana, utsho uDuvet uthi mhla ndakufumana wena ndakwenzela inkawu ngenja mntanam. Ndakukunika into ongekaze wayiva phaa ebomini bakho. Uyayiva? Unoshiti naye ngamanye amaxesha aqomba xa ecinga ngoDuvet azibambe ngespa, azithi spa. Inkomo ke ngoku idityekeze, ucingana nje noDuvet. Kwenzeke ke ndixelele ngenye imini uDuvet finally athi, mamas ndicela uzondivakashela. Hayi unoshiti wazikira, unoshiti wazikira. Ndithi wena washefa noshefa imomozi washefa, ngoba kaloku uyazazi uba uzawuhlangana nezinto ezikhala kahle. Uthi in case uba lo mntu uyandithatha undise-North West eMouffetown, afike yonke into kucentiwe, umntana abantu angangeni ehlathini abe nedawuti mhlawumbi uzawuhlangana neempuku ezifile, igqaqa lempuku elinukayo, kwatsha kacima kwathini, zofuneka afune ii-toothpick, agqiba kwakhe avungule xa iphuma eMouffetown. Ufuna nje yonke into ibe smooth. Hayi ke nyhani ke ngoku bahlangane ke nani. Uyayazi uba unoshiti wathi egqiba ongena nje wamhlangabeza uDuvet mntakabawo, wammunxuza, utshovela ebhedini. Uyayazi uba wambetha nge-2 minutes noodle. Ngelo xesha ke ishrimp yaphelela emathangeni. Njengoba iphelele emathangeni uyamncamisa uthi ndiyamthanda umamakho, ndiyamthanda utatakho, ndiyamthanda umamakho, ndiyababulela ngawe. Uyamncamisa. Hayibo, unoshiti uyazibuza uba isazoqhubeka nale nto. Hayi, tyekezela ixhego. Yabibile ke ngoku ingwevu. Yathi, urayithi be? Uthi omnye, ewe ndirayithi. Bendixelela uba ndiza kubamba and ukubamba kwam sizokhala. Bendixelela uba ndizokunika awuzuphinda. Uthi wathi, khawuthi ke ndithatha amandla baby, ke ndiyothatha neshawa ebandayo, ndisela amanzi, ndibuyisa amanzi. Wathi andifuni baby ndiphinde. Yho, iyatshotshozela kungoku, iyatshotshozela. Wathi benditshilo. Uthi nani unoshiti ke ngoku into ezenzakalayo umntakabawo ngoku funeka ngoku ayihambile kaloku igodukeni, akazukwazi ubusuku bonke. Uzawumane efumana namaqompi umdzebho wephashukwayo, ubusuku bonke waqoma uyagoduka sane. Wafike wazibetha ngospa mntakabawo ngoba unevavarator. Wazispa waze waba rayithi. Blokhiyani ke ubhuti ngoba kaloku hayibo, uzawukwazi wena into engafiki nofika ishrimp yonke unganyamezela wena ntombi? Hayibo.